Apo ke Raja Jivan na. President de. Lagi amun Jivan. Somar dolo ma be? Amila, amila. Itu no, le, jui bo. Tegang nai. Officer. Officer do. Officer. Doi. Officer. CM Doctor Tuliram Ronghang zindabad. La nangli ladak bus akejoi pen PG pu Tarapung arlo kevang pen kechak alam. Ahok lo na 2027 pen pipo. Dei. 27 pen. 100% lo pipo. Lapen la tovar abang ke Dolamara pen pu abang ke klemponpo lata. Dak si pivekpo. Tang. Aphrang Tarapung along vanglo. Laso aphi abang ke Upper Tarapung abang ta neli. Halaso Tarapung kevang ahut ke rat pen lam kachepechoi, public interaction asai angdeng. Laso public interaction asai angdeng along, lam kachepechoi asai angdeng along rat pen neliphan kenangsot asai angdeng keklempon nangji pu neliphan nangchoningri ateng pen neli un-an keklempon-etlo, isi hini dokok tahai. Lapen ke Upper Tarapung along neli election aphan campaign si kevang. Dak helicopter pen dak thotlo. Lasi laso tame dak kenangsot church ahem aphan ta laso tangka poisa laso si pikangdetlo. Lapen ke dak Lokhimon adoan nangji pulo la phli do, dak rong phli do, lahai tame pikanglo. Lapen ke dak arat atum men ke tovar, la tovar abang ke non klemponbomlo, laso ningkan isi angbong tangponpo. Lapen ako pini abang ke dak Arun Hanse ke hai APHLC a president lo, Borpung Tarapung ri angkang along, lapen Congress pen Roland Tokbi alangtum patirpi ponsi pini don 200 sose abangphu bangphi atum APHLC Congress pen che-o pen BJP a party along klemrap-et nangpo. Dak netum along pini nangdengponlo. Lapen ke dak kenangji arong atum aphan neli lamchak pikanglo. Dak adon tin kove rong 1000 kipiponji aphan akejoi pen council pen neli piponpo. Lapen dak Pobitro Rongpi akehai nangthanlo, aphrang aphrang neli dak keso aklim ta piponji pu lamchak ateng pen piponlaplo pusi neliphan nangpulo. Lapen ke non ke kove aklim abangsi edon pen rong 1000 council pen kejoi pipo. Lapen anparta ladak longle patta kelongle atum dolang, non hithi rui angbong dak local MAC Pobitro Rongpi aphan neli pulo. Ladak hithi rui angbong longle patta kejoi pen ronpo. Lapen ke dak arat atum current avelang strict, aphrang neli solar keronpon a solar chotlang. Lasi neli maha ta dak mai dobom ahut ta commissioner pen chingki voilo. Alangtum prapjin pen pini office ave, si prapjin pen dak current nangpeleji aphan bor-iponpo pusi alangtum neliphan nangthanlo. Lapen anparta ladak power tiller polling station throk do. La polling station throk aphan council pen, agriculture department pen power tiller 22, 12 akejoi pen rong rup kachotuki arat atum aphan kipiponji aphan neli pini pangdakponlo. Lapen hithi rui angbong la power tiller 12 ta nangpeleji aphan neli dak bor-ipon. Lapen anparta, Te la lok arat aphan patta keron ponji pu arni. Ni pho bak aphi ke dak local MC abang pon ron ponpo. Ladak ke ajahak ke wildlife sanctuary si keparlo. Lasi patta pi-unji ma sir? Wildlife sanctuary along abang ke wildlife puri re. Puri re. La kapuri re atum an ke long-etpo lake. Kapuri atum abang ke long. Kapuri atum. Abang ke medical sub center ta dak avepin. Medical sub center ke ahem kimenlo. Lasi dak doctor pini atum vangve. Lasi non la tovar tangdetlo pulote dak doctor ta nangtoipo. Kali Tarapung abang kim kelang sir. Hala dak Tarapung abang ke kekimji aphan neli bor-i ponpo dak abang ta. Sir, neli sonthom alam nangkarju do de. Mane isi alam abang non nangli nang bonailo nelitum ning aronglo. Da ne tovar hedi. Seta non dak ke Tarapung abang si non main nelitum Tarapung asor ke dak pen Dolamara si bisi kacheleng. Laso aphuthak nangli kopilo. Laso aphuthak ke mo neli pangdak ponlo. Neli un-an ke laso ningkan angbong Assam Mala mesen atovar, nangtum Assam Mala atovar ke mesen. Laso atovar kevang ponji aphan dak Upper Tarapung pen Dolamara lapen Upper Tarapung pen Langlokso. Lalo pulote isi a-connection abang joikepo. La un-an abang ke neli bor-iji. Athe nangtum mathatha seta Karbi atum ase aron barim atum lo. Honghari atum kechak ase ke ningkan isi hini aphi ta arklikli. Lasi pini ne chakanglo je non amatsi longphiji pu kali. MLA election do ja do, MLA election aphi abang ke neli un-an kabor-i pen la hini atovar kedeng ponji aphan neli bor-i ponpo. Isi dolang sir, mane non isi abang non nelitum dak Upper Lower tame ICDS do. Laso ICDS abang non puda nelitum along lason keklem abang thek ponong lang. Suppose kedo pusi pu ahormu hortar ta nelitum along nangle seta ronredet titi labang nangli kopilo. Lasi, lasi laso building kapesanction ji aphan neli prapjin pen bor-i ponpo. 26 March arni. Ini no, ini no, ini no. Ini ancholong lo, ancholong. Wah, la phuru thema, pan ke thema. Wah, phuru thema. Full pickup-ত আহিব লাগিব। Full pickup, full pickup লাগিবই। Full pickup আহিব। Oi. Oh, CM চলাব। হৈ দে। De, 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 de. CM Doctor Tuliram Ronghang zindabad. CM Doctor Tuliram Ronghang zindabad. আহিব ন, আহিব ন, আহিব ন। Mo ke Raja Diwan na. President de. Lagi amun Diwan. Somar dolo ma be? Ambil, ambil. Itu no, le, dui bo. Tegang nai. Oh, bisa. Besar tuh. Besar. Besar. Dui. Lapen lakha one pin atum aphan kachoro pisi, neli thangta nangpijir thekthe ta, neli ning aklong pen atum aphan, neli hai, mate hai nangchohanglo, mate hirjume nangchohanglo, kadokave ta neli ning aklong pen atum aphan ardom phui. Anke pini Borpung Tarapung ladak batai batai lo ta, neliphan nangkepu Arun Hanse kehai, mohai de APHLC pen kevang. Lapen ke Congress pen kevang Roland Tokbi kehai, alangtum neli along vangsi batai batai lo, Borpung Tarapung adim along nangli vangvek nangji, lapen hadak nangli rat amei pi kedo alongsi nelitum ta, Team Karbi Anglong along mate BJP a-party along nelitum ta nangklemdunpo pu. Laso pini kedeng karcho, alangtum aphan kedeng karcho, laso amei along nangchetongdun, ilitum dak local MAC, je Pobitro Rongpi kehai, MAC Phebenga Rengma kehai, lapen ke ilitum along nangchetongdun, dak principal lo Bronson Rongphar kehai, lapen ke ilitum along Samson Ingti Lunsepo, abar MEM Samson Tisso kehai, lapen anparta dak nangchetongdun abarim MLA Klingdun Ingti pen chenglok, dais along kedo, Karbi Anglong Autonomous Council pura chairman kedo-an, District Committee, Mandal Committee, Mohila Morcha, Local Committee President Secretary pen chenglok, ladak neli kachinghon nai, dak Borpung Tarapung arong asar kedo-an atum, lapen rong abasapi atum, lapen ke Lokhimon kurusar atum, lapen ke klengdun klengsarpo jirpi jirpo, lapen kedo-an arat atum aphan neli, nangtum aphan ning aklong pen suri suri akardom pajirlo, kardom. Dak pini kevang ke neli nangtum aphan nangkepi kangji si kevang. Nangtum nangpipiklo mo pen theklonglo mo. Nangtum nangpipik atum tin ta nimpo vanlo, sang vanlo, nangtum chutu kivek asang nangpilo, hem pu chepangreng vek avo nangpilo, ning ingsampik, lasonthot neli nohok ta longlelang, lasi Borpung Tarapung atum aphan ke neli mo laso pirthe avedet pen pusita neli hala angsong dam dam atum aphan nangtenene, lapen neli chethe dotik, neli bi dotik ke Borpung Tarapung arat atum aphan neli tenene. Don mangle atum, neli aphrangsi ke dak chu chechak kanglo. Ladak tovar nangpiji pu. Tovar tang ma tangte ma ta nangli, non neli nang survey bomlo. A contractor aphan nangchingki bom vang bomlo. Local MAC Pobitro Rongpi ta dolo. Alangli nangpulo laso aningkan angbong ke petang vekpo ta nangtum matha nanglo don mangle atum ta. Lapen ke nangtum nangkesung nai. Current ave, solar ke neli nangpilo. Lasi current tame neli chiklo jon ni jon thom angbong nangkevanpi aji aphan neli bor-i ponvekpo don mangle atum. Current ta. Chu aphrang neli dak helicopter pen kevang ahut tower ave. Seta tower nangvanpi pulo, tower dolo non ke. Dolo ma ave. Lapen neli, non neli theklonglo. Dak atum mane kam klempikpa. Lasi Hithuri angbong pen, la polling station throk angbong pen power tiller akejoi 12 nangpipo. Akejoi pen ke. Nangtum lake nangtum jokle chithi kita longpo. Mane jongsi amekar chikiti kita nangtum pon longpo, jangthu chethai chotno. Lapen ke hiki seta pinang ne pin pen power tiller akejoi hum 12 longpo. Chokji bo. Lapen vangbom ahut matha ponbomlo. Kove klem aning hangpik. Kove ko-an ma keklemji, edon pen Karbi Anglong Autonomous Council pen akejoi 1000, akekong nai 1000, nangtum aphan nangpipo akejoi pen. Dak ko-an lak tabe. Don mangle atum, dak chu tame dak nangtum, ladak nelitum Bin Ronghang kehai, dak katiar laso pen stage neli kevang ta. Lasi non abang ke neli kachechak ano pen station ke hadak Tarapung along pen station tanglo. Mo Pobitro Rongpi akehai nangthanlo. Hadak sub center ta dolo, thera doctor avelang. ME school ta dolo, LP school ta tanglo, ICDS center ta tanglo. Lasi dak Upper Tarapung along open stage ta neli prapjin pen dak kakikiji aphan neli bor-iponpo pusi nangtum aphan lamchak nangpilo don nanglitum. Don nanglitum. Dak nangtum voreng varsai kelongle penan dolang. Lasi dak neli theklonglo Borpung Tarapung arat atum chingkimi pikpik. Non council pen isi matric pass lapen higher secondary pass atum aphan lo kehang do. Halaso lo kehang dun Pobitro da list kurilo ma? Kurilo de. Dak riso ejang atum along Dhing police station tame nangtum training pidunnon, kedam kevang council pensi nangtum aphan akejoi pen nangpipo. Lapen ke training kipi sek sakuri kelongji aphan training kipi sek tame council pen inut pen 10,000 kep nangpipo don nanglitum. Ha training ke voreng varsai kelongji aphan. Nangtum apo apai atum pidun nangnelo. Je apo apai atum ke matro toidun chotlo. Hadak training enlo, kedam kevang kecho kejun avarsai pen chenglo, 10,000 ta longlang, certificate ta longlang, voreng varsai ta longpo pusi nangtum aphan pachiniponlo don nanglitum. Non last ke tarik konlo, tarik 7 ko. Non nini velo, nithom velo. Tarik lo 7 angbong nangtum lo pidunlo dak. Don nanglitum. Dak theklonglo. Borpung Tarapung a area ME school nangji dak. Chief Minister pen vang pen, Chief Minister pen chingkipo, ladak ME school kibiponji aphan neli un-an ke bor-iponpo pusi nangtum aphan pachinilo don nanglitum. Longle patta longlo ma longle nangtum? Lo. Ha? Longle lang bodi. Longle lang te neli. Pini ke ko-an lo? Sop ta hedi Evin, local MAC, Mondol Committee, Iksem, salah talo. Lasi, non la niphong bom, longle patta nangtum aphan nangron pon-etpo, adon tin chokibo. La niphong, Karbi atum kurpho do mati di. Ejang, Krungjang, Lijang, Tungjang, Hanjang, la pho, akurpho kedo-an atum ta, akejoi pen longle patta, longle-etpo niphong bom. Pobitro niphong bom piano de. Lapen mo theklonglo, bang mo, bang mo mo pen mo hala. Rong abasapi ta nangthan neliphan. Netum rong kerset ave, Honghari aron barim. Lasi neli pangdak ponlo, Borpung Tarapung, Upper Tarapung. Char saheb, pen chenglok atum aphan neli pilo, Lokhimon atum aphan ke longlo, neli kipi pen longlo pon atum, longlo atum ke. Lokhimon atum lo, Rongphi do pulo, Rongphi atum aphan ke, Lokhimon ahem atum aphan longlo. Rong kerset pen char saheb kedo-an tame, neli laso ningkan angbong nangkimpi-etpo pusi nangtum aphan pangdak ponlo. Arong tin arong ta, arong tin arong ta, rong kerset long-ikpo nangtum matha nanglo. Don mangle atum, nelitum, jara sai angdeng ta, kachingki, kachethan, kachingmung si nelitum toki. Self help group atum, self help group atum, mo pen neliphan poho nangkipi pen chenglo. Lapen ke, alangtum han nangkipi, sang nangkipi, nimpo nangkipi neli tinini. Lasi nangtum mata, je nangtum nangpilo po ajir aroi. Lasi self help group atum aphan mesen dak community hall self help group nangkimpipo pusi pangdak ponlo tamato. Lapen ke, lam ta kalilang, weaving center ta dak, kethak kereng aphan weaving center ta me neli dak nangkimpipo, pherang ta kejoi. Lapen selai machine ta kejoi, hom ta kejoi, dak nangpiponpo pusi pangdak ponlo. Reporter dopik neli kechak long te dak sop na jo. Non neli non election kejut te dak nangklem longpo. Choi-ibo. Pini ke dak atum si anchura pechi choi-ibo. Ning oi-ibo. Pobitro aphan aphan rang bom pulo. Dak ko rong asor, rong arat atum ne pherepik, seta la leader atum nangkekoi tap ke pherere. Mo ok dorde, an dorde, han dorde pu, nephan nangpuri pusi ne kangchek lo tovar beng. Choi-ibo sopra. Pobitro ta avelo lale phone kachelo phudet lang ma. Ok dorde de ok bak dutha bulak la ta. Pini kechora pen nang ingchong-ipo. Dara tu hor jumjepo. Jumje jimde di pap ara chingki me. Inut banghini ke junbom pen angning klungklang le dak ke bang. Toki, toki jun atum ta doi. Toki, la Samson Tisso ke hai ex MDC ke junje ke lake. Junje pon ke. Lake junje. Toki, dak, nangtum pi apotlo ma, mo ilitum Arun Hanse akehai thanlo. Je ladak APHLC along ningkan kethom alangli dodunlo. Thangta ave, kechesorsa pen abere ke thangnat ave, lapen rat aphan kethan tap. Rat aphan kachobai. Je, dak pilo alangtum kethan ke, je paragraph 2 pen sub paragraph 7. Angdengso hini pen angdengpi throksi, je Bharat Kachari aron along ketok. Halaso apot ke je keche kebe atum aphan amen ingthan-et nangji pu. Don nangle atum, paragraph 2 pen sub paragraph 7 ke, dak ke Council aso separate electoral rules katiarji a-provision do, aron do. Keche kebe atum aphan amen ingthan-et nangji pu ketokte don nangle atum. Rat aphan kachobai, rat aphan kachobai. Athe dak kedo-an atum Borpung Tarapung, Jilangso pen chenglok, Borpung Tarapung, lapen ke Upper Tarapung, kedo arat atum anta nane jongsi Bombay do, Delhi do, Kolkata do, Nagaon do, Dimapur do pusita, ningkan ke nerkep lo pulote, voting right ke dolo. Vote kejokji ajakong ke doveklo don nanglitum. Rat aphan kachobai, rat aphan kethan tap. Lalo isi. Hini abang ke, je election dodet ta, alangli pupo re-election doji. Laso election ke State Election Commission pen ka-conduct ke chokche. Don nangle atum. State Election Commission pen ka-conduct chokche pulote, alangtum election ta chopate tum kedet nangji. Pini nangtum chini pakka nangji. Je election kethurtang angse lo dak ke. Samson Tisso kehai, Samson Ingti kehai, Samson Tisso kehai, Pobitro Rongpi kehai, alak Lengdun Ingti kehai atum athurlo. Je dak a-form nangpi seme dengji, returning officer ano. Laso election ka-conduct ke choklimlo pu pen seme nangpi pensi, ili hadak sui signature kori nangji. Laso aphi si nomination scrutiny doji. Lasi laso ateng pen choklo pusi alanglitum ta longkor apsrok a-constituency ta chopate dunlo ke APHLC atum ta. Kali ma kalang? Rat atum vote pipedetlo. People rejected. Mane rat atum vote pipedetlo. Thantabong masi amat remdet pen aphi kopilo ma, laso election ka-conduct ke chokche tha. Kachobai, Karbi Anglong arat aphan, non anta kachobai asai angdeng si klembomlang don nanglitum. Alangtum ke rat aphan kachobailo, longle phelang ajakong ke ilitum aphan nangpilo. State Land Regulation Act 1886 ateng pensi Council ta kaidop dunlo, longle phelang ke. Seta Council pensi longle patta ta pibomlo, aron along dokdaklo, land belong to under Karbi Anglong Autonomous Council. Allotment, setting apart, lapen use, kethom apar ilitum aphan nangpilo. Seta alangtum nangpupo, rat aphan kachobai ke, Council pen kipi alongle patta ke duplicate ta ho. Seta ako neli along vangthujoipo J.I. Kathar ta. Hala DC office alongle, neli hem kedo alongle patta nangpitha ti sar puji hala neli along vang ke. Rat aphan nang ke chu-endunri. Alang ke nangji. Jo lasonsi, isi isi pensi, kethan tap asai angdeng angse don nanglitum. Don nanglitum, flyover le vang ta heno, tovar le vang ta khamkhe, Borpung Tarapung tovar ta nangne puji, dak ke nangtum aphan, je Sainik School le vang ta nangne puji, dak jar le vang ta nangne puji don nanglitum. Don nanglitum, use pen misuse. Areng along na pulo use pen misuse. Nangtum ahiti ke thepiklo, havar thepiklo. Nanglitum jongsi chutuki ke pulote, dak ta longlelo. Seta, nanglitum jongsi chutuki pulote, ladak ke nangtum cholongpo, junlongpo, lapen ke nangtum je tangka poisa pen chenglok, penang non kove tame nangtum elo pulote. Pine jongsi klemlo pulote nangtum ale doji. Lason, lason dak si, Council pen aphrang aphrang Karbi Langpi Hydro Project pilo, alangroi ta ilitum Karbi Anglong. Lapen ke along neta Karbi Anglong, seta Karbi Anglong Autonomous Council pen thangta lamdon kachetok ave. Je MoU kachetok ave, agreement ave. Bokajan Cement Factory dolo. Bokajan Cement Factory tame, hadak tame, a cement a raw material kepon ta dak Karbi Anglong. Along le ta Karbi Anglong, seta council pen thangnat kachetok ave, lamdon ave, lasi council pen thangta revenue longledetlo. Hadak Goreng Warsai ta longledetlo. Non nelitum hydro project kethom biji. Lahai current saren rong asor pada kejoi pen kepiji aphan. Lake thom hydro project itum lease si kepi. Lapen ningkan 30 aphi. Lapen chiri suri hini. La dolo pulo West Karbi Anglong hini. Lapen East Karbi Anglong isi. La dolo pulote council aso dak ko-an ma Goreng Warsai keklang an ke, keklem un an ke Karbi Anglong arat atumsi, ariso ejang atumsi, Goreng Warsai longlap nangji pu lamdon kachetok do, agreement do. Lapen ke aphrang aphrang ke 100% council tangka poisa an tame state government si 100%, 100% pone. Council aso revenue longdunde, seta nelitum lamdon ke 60% ko-an ma revenue kedo, council aso aphan 60% nangpi nangji, state government kepon nangji 40%. Laso OM, office memorandum, tokjir pen nelitum council pen kachetok do. Lasi la long thom a project success lo pulote, non nangtum Orunodoi kelong, Orunodoi kelong ason achiklo vang council pen sakuri bakuri kave atum aphan ke, nangtum aphan suri pho pho achiklo vang nelitum nangpi-un don nanglitum kam ke nanglipin pen achiklo vang ata. Te lahai avarsai kipi kapijirji aphan si latum ke Congress pen APHLC atum ke council Tuliram Ronghang longle chojordet pu. Chojorde don nanglitum council pen ke chiri isi ta longle chorde. Non ason Borpung Tarapung, dak Jilangso, Upper Tarapung arat atum, sakuri kave atum, adon te non ningkan 30 aphi suri pho pho longde, heno dak ima don nanglitum, achiklo vang ata. Mema heno. Don nanglitum, non prapjin pen Traditional Village Development Council sengpo. State, central government pen nelitum aphan lo tokjir pen nelitum aphan nanglo-etlo. Approval nangpi-etlo. Lasi dak Borpung Tarapung, Upper Tarapung, Jilangso, polling station throk, lapen dak rong 12 Upper Tarapung arat atum ta nangtum si dak chari longpo, chalom longpo. Rong asar atum si chairman chopo, lapen bangpi atum rong asar atum si member dopo. Lapen nangtum kopi pi asai angdeng lo klem longji, ke sarpimar atum longhong kapangreng. Risomar atum pine keklemji aphan, ba church hem kedam, laso tovar katiarji aphan, Rongker ahem kachelatji aphan, thiri kedam kachelatji atum aphan, community hall kekimji aphan, Rongbot rongso kachingthur atangka non ke central government pen vangpo, direct Borpung Tarapung Jilangso area tame nangtum alongsi tangka poisa nanglepo don nanglitum, nangtum matha nanglo. Lahai ta nelitum klem ponbomlo. Don nanglitum, Hemprek longle tik ilitum sang nangne. Hemprek longle tik ington nangne. Hemprek longle tik ilitum hangbom nangji. Sita Hemprek longle ako tame ilitum kachingthur asai angdeng, Upper Tarapung tame ladak kachingthur asai isi isi pen, mo hadak ilitum pinpur along nangpi an tame isi isi pen kapachunji aphan bor-i ponbom, klem ponbom nangji. Kali ma kalang don nanglitum? Lapen ke neli pachinilo, mo hadak ilitum pinpur along neliphan nangpi. La pinpur along nangpi an isi isi pen laso ningkan angbong keklem pon-etji aphan neli bor-i ponpo pusi nangtum aphan lamchak nangpilo don nanglitum. Lapen ke mo mane keso pen chenglo, Jongjung kopine, Katora, lahai alo achet neliphan nangpilo. Laso alo achet neli isi isi pen manpeng pisi, pini angbong neli kedam pen nangtum dak nangpi an along tame neli nangtekang lapo pusi nangtum aphan pangdak ponlo don nanglitum. Dak. Don nanglitum. Neli ilitum ke non kachingki, kachethan, kachimung pensi jara sai ingdeng ta chunji. Ilitum theklonglo, neli kaita puer 1986 ahemprek kehang ason ilitum nangnelo. Hemprek ke nangji ta Karbi Anglong arat aphan, hemprek ke nangji ta Karbi akhei aphan, hemprek ke nangji ta Karbi Anglong alongri aphan. Sita Karbi jan angbong si kachoboycott, Karbi jan angbong si kachechok, Karbi jan angbong si kachepithi, Karbi jan angbong si hem rit kachepi me kachekai, ilitum thekdamlo. Lason ajutang langno, lason ajutang langno, lason aculture ke ilitum pavir nangvekji don nanglitum. Karbi kurpho do, ejang, krungjang, lijang, tungjang, hanjang, ilitum chinghonvek nangji don nanglitum. Kalima kalang don nanglitum. Lasi kevir ke ilitum si vir pongpo. Ilitum nalo eka theklang, Borpung Tarapung, Jilangso, neli barar atum, ba Karbi Anglong arat atum jong hele boycott samket ta, nalo eka theklang. Ilitum kachingki, kachethan, kachimung pensi jara sai ingdeng ta ilitum chunvekji. Don nanglitum. Non pini dak Arun Hanse akehai, lapen ke Roland Tokbi akehai atum Congress pen nangdunlo. Non pini pen ke dak J.I. Kathar ke pulipo, je latum ke Bongo Sena lo pulo. Pini dak inut bak Bongali do ma? Ave bo don nanglitum. Bongali ke Bongali, hala ke Bongali si organization. Don nanglitum, sining leng thok ta emehang chiro apot. Lang ali le thu ta eke karkong chiro apot. Puke lake J.I. Kathar lo. Ilitum aphan nangpupo Bongo Sena, sita ahem si Bongali pi chipita. Kali ba kalang lake. Apiso ke Bongali pi ke. Karbi atum ke kurhiyan ke chupangri chupangdon karta. Sene ejang Son Thomkep do, Ronghang do, Tisso do, Rongpi do, Hanse do. Kali ba kalang atum ke, lake ilitum Karbi atum ejang Son Thomkep, Son Thomkep atum ke pangri pangdang. Ingti pen Kathar ke chupangri kartanglo. Non ke J.I. Kathar ke piloma apiso amen ke Unjuli Ingti Kathar ta. Karbi atum ke so-arlo atum ke lake Ronghangpi, Timungpi, Teronpi, Tissopi, Hansepi, Senarpi, Kilingpi, Tokbipi, Terangpi, lahai chetok bek kali iba kalang. Hala ke apiso amen ta neli arjulo. Neliphan adam asar chepechong ipo aphan, neliphan nanglo, lonang thon. Nangli tu nai sar pulo. Amat langdinglo, nangli maso Unjuli Ingti Kathar. Koson mati nangli, kita tokte ko Kathar, koson ma rokom lo. O sar, nangli ta chinilo ke, neli hem asor ke jidi pik, apena ra kurtok longvek nangji ta. Itum lake Karbi kalilo, kali ba kalang. Karbi atum ke bang bang atum akhei pen prekjek. Lasi British ahut peta itum aphan nangkehok. Je latum ke khei kangthim. Je laso apirthe along ilitum ta hache dolo pu pen ke, purthibi dolo pu pen ke, chiklo arni dolo pu pen ke ilitum ke Karbi atum ke prekjek. Emethang ajutang juba do, emethang elam eki do, emethang pindeng sumpot do, emethang bisar kidar do, emethang ke traditional kapathu ahin ta prekjak, lasi ilitum ke recho do. Ilitum ke pinpomar do, ilitum ke habe do, rong asa do, dak rong kre-ini arong asar do, lapen ke ilitum ke rong abasapi ta do. Klengdun do, klengsarpo do, rong amekar do, ilitum ke Karbi atum ke choklim akhei, lasi khei kangthim pu kali ba kalang don nanglitum. Don nanglitum, neli pu-er kaita, thekere aso meme, thekere aso rengre. Kali ba kalang, je pi pulo neli kipu abang ke, je thek-ong te Karbi atum ke bengbak apot, kali ba kalang. Alang ke thekere ke, lason ke thekere je thithe pinpin atum aphan kapithi. Neliphan pangrumpetlo, neliphan nangkapithilok pitai choklo. Nangcharchong pon setsetlo dola pen. Dola pen me nangphlong dam setsetlo, Tuliram Ronghang thi-etlo ma thi-etlo. Lapen ke neliphan je Christian atipit along ta neli photo biha mamat thengparpan cross. Lason biha ma neli photo lo daksi. J.I. Kathar pen inut Ingti aso dolo arjap dong. A photo non ta do. Dak nangpangni le si Tuliram Ronghang si lo. Sita Borpung Tarapung arat pen chenglok Karbi Anglong arat atum ahirjume lapen Hemphu Mukrang ahirjume lapen ketheklongle Arnam ahirjume dolo pulote Tuliram Ronghang ta chethe do ticket nangji. Kali ma kalang don lo ilitum. La-an ta alangtum ke neliphan akoi nangpi. Non malom ke aning samse ong lang mo. Je neliphan ke arloso ta nangpinchong lelo, ai tin pumat. Neli photo ke Tuliram Ronghang lo, achu nangpijang o, amat ke bra nangpinchong. Dah, dah, dah. Lada, lahai Karbi atum ajutang lo mat kalang. Kali ma kalang. Lason ajutang langno atum ke, Karbi arat atum ke kroikre. Kali ma kalang don lo ilitum. Kroi ma kroikre. Lasi Borpung Tarapung arat atum ta kroikre. Ilitum Hemprek longle tik, Autonomous State longle tik, ta ilitum hangbom nangji. Neli pu-etlo, Hemprek nangtum ta ration card long ma longle. Ration card longlo pulote neli nangthanpo, sang ta kejoi. Edon pen bang throksi dolo pulote, linthong kero pholongpo. Dali ilin, ingti ilin, lapen sini ilin, non ke chiklo jonni pen la nangtum kenam nangji, dak ke pharo isi si. Sita non election dodet pen atum nelitum aphan vote nangpi-ipo sabda. 100% ma. Vote nangpi nangpi hajar lo pulote, sang ta kejoi, dali ilin ta kejoi, sini ilin ta kejoi, ingti ilin ta kejoi, lapen jangthu litar isi ta kejoi, linpho kejoi longpo nangtum. Achiklo vang lata. Jok ima jokje. Tovar mesenlo pulote, nelitum daksi, Borpung Tarapung area si, daksi sang keronji a-center dak nangvandetpo. Jok ima. Nangtore damdakpo ji. Lapen tovar medet pen pulote, neli nangchechaklo, Karbi Anglong Autonomous Council pen council a-bus dak nangpipo don lo ilitum. Jok ima. Lapen Diphu pen ne damji pulote, only Borpung Tarapung asor aphan ke akejoi si nangtum chethap longpo. Jok ima. Poisa pinangne. Poisa pinangne pin pensi Borpung Tarapung atum Diphu damji, Chokihola damji pulote, akejoi pensi council a-bus pen nangtum aphan nangpipo don lo ilitum. Jok ima. Matro chethap dunlo, council pensi driver atum aphan ta dorma pipo, lapen jangthu ta akejoi pensi nelitum thaipon, mane ta nelitum thaipo, nangtum si akejoi pen dunlongpo. Jok ima. Jok ima jokje. Ba, nangtum aning rong pikpak. Pining ke anta 100% pelongji ba. Mo pen Arun Hanse kahai kipu ateng te dak ke ekdom opposition zero popo. Unji ba un-e ante opposition. Dak tum jok labo. Inut banghini dak jok pi labo. Jok ima. La Podomphur ba Podomphur. Jok ima kori. Jok ima. Pipilo ne kachechak dak nangtum ning doma ba. Neli kachechak pipilo ma, isi abang ke, neli dak prapjin pen current nangvanpipo. Ning dolo bo? Hini abang ke, prapjin pen open stage nangkimpipo. Dolo bo? Kethom abang ke dak field development nangklempipo. Choklo bo? Self help group atum aphan ta, neli dak community hall kipipo. Lapen te, so-arlo atum, ladak therang kethakji atum aphan ta, ahem kimpipo, atherang, selai machine ahon ta, akejoi pen nangpipipo. Ning dolo bo? Lapen ya ko, kove aklim ta adon tin suri sisi rong suri sisi nangpipo. Ning dolo bo? Tok ri de. Neli ke ning do. Lapen ke, kopilo ke pulang, power tiller. Hum tro, hum kre ini. Nangpipo, ning do bo. Ake kopilo ba, Diphu kedamji aphan, bus nangpipo, lasi ta non ke tovar tangdet aphi, morning 2027. Morning 2027 de sita, bus nangpipo, lapen kedam kevang ta, akejoi pen. Bhara pinangne. Akejoi pen. Jok ima. Anke vote ta nangtum ekdom mane 100% nangpipo bo. Ante ningje o-elo, la neli calendar. Kaponai kangpu chenglo dak, Karbi Anglong arong tin adon tin keronji aphan. Dak neli pak ingpu ponpo, nangtum dak kedo-an tame calendar kejoi pen isi isi ponnon dei. Chok ibo. Laso chok ibo neli photo chipi an. Chok ibo, epak pak kejoi ron, naman non sop ta dei. Anuttin dalo. Anam pen kali. Hala APHLC atum lottery pathu pomar poisa en pakka man pipidet pakka mangli dak ke. Akejoi pen. Chok ibo. Lapen ke market shed nangji ta hadak kepo. La Bronson Rongphar po. Market shed kodak lo pinai lata 100% lo, kodak lo market shed kim nangji. Hala dak. Dak dak atum longvekpo matha nanglo. Market shed ta longvekpo pusi nangtum ning nangji be. Oh, nangli di. Pada la calendar. Dak kadokave ta apor ta dolo apor am ta chon nangji. Dak ning isivet pen itum thurpak pen itum teram sena. ME school ta chokpo nangtum matha nanglo. Bharat Mata ki. Sir lo de. Sir lo de. Sini lo. Oh, sir kevang lo de. Yo, yo, yo. CM sir lo de. Dolo bodi. Ok dolo. Cholonglo. Nang cholonglo. Cholonglo. Nang cholonglo. Sodolo ma ben ma. Kolo ha buda. Nang pin di pa. Sono de. Bela ai. Bersih. An cholonglo ma. Okay, okay. Mana tu ni chip ya ten. Kuang kan ya. Simen sini. Gila. Good. हमें कैसे चलाएंगे? Non te PS kimi lo, mapen. Ini pan tong na. Sok elok, eh. Bersih. আপোনাক এই বাই বুলি কৈছে। দে, বাই। বাই। Dei. Aro dame chume dei. Dei, dei, dame chume dei. Taropi, Taropi jindabad. Taropi jindabad. Taropi jindabad. Nephan ka chome. Nephan nangpipe ma. Nang lo chude lo. Nephan nangpipe. Nangpipe. Ingke abang kami nang nangpiji ke. Choklo ke, choklo ke, la, la, tengah lo. Bye. Bye. Thank you, thank you. Bye bye, bye bye.